Maliit man sa inyong paningin, sa loob ng basketball court, nakakashoot rin. Saan alaped ti hay tapno makay ayam iti basketball? Kang runaan na, saan alaped da ito'y ang makay tadragsak ken rayaw, representing Dream Team versus Team Gov Takit. Naimbitaran manipod Manila, dagiti small but terrible a players ti Dream Team. Idinto adagiti estudyante ti elementarya iti probinsya, ti players ti Team Gov Takit. Damo pay laing arugi itay ayam, awan pa kangiganan iti basketball court ti tayong abra, no diti paggaak, ken iriag dagiti agbuybuya. Manipod ubing aging ganataingan, narayaw iti ay ayam. Sagot ni Governor Takit Bersamin ti exhibition game. Uray no kasa nga mapaspasaran tayong problema, at least adalaang may tadnamot nga ragragsaktan no mayaw awan di problema tayo apo. Kabayatan ti halftime, nang isagot ti Dream Team ti sing and dance number. Iti panagtutuloy tay ayam, saan anaawan ti ragsak, iti ropa dagiti nagbuya. Naglepas tay ayam iti score, 57-58, pabor iti Team Gov Takit. So far talaga nga nag-enjoy ti kaduan na super nagragsak kami nga tao. Nagiging na nagbuya. Very happy. Halos agpapadada ti laing ngayon ti ubing ti abra. Nagyaman met ti Dream Team tinabara apan ng sarabo, nagiti abrenyos kadakwada. Mga friendly game naman. Okay naman. Hindi namin kayang tambakan, magagaling din eh. Friendly game pero meron kayong pinaiyak. Ganun ako eh. Nagagalit ko pag natatalo kami. Buti nga nanalo, 1 point lang. Maraming salamat sa exhibition game, sa binigay ni Gob. Sa akin nag-organize. Yan ang pala si Jerome Barbosa. Tropa din ang tropa ko. Jerome, boss! Maraming salamat. Siyempre kay Vice at kay Mayor. Vice Mayor, sa kay Mayor, saka siyempre kay Gob. At siyempre sa Solid North. Kabayatan na, inyawis men isang gunyang panalawigan member Jorobots Bersamin, ti Christmas lighting ti Kapitolyo ita amalem, kaya di pa naglukat ti Governor Takit Sports Fest inton Sabado. Mangrugi no December 6 apo, mangrugi matan iti Sports Fest ni apo Gobernador nga volleyball, pickleball, badminton, ken table tennis apo. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.